Poštovani gledatelji, molim vas da uoči početka susreta još jednom se prisjetimo 18. studenog, dana sjećanja žrtve Vukovara u Škabrnji. Prisjećamo se svih poginulih branitelja, civila i nestalih, kao i onih koji su dali svoje živote za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Molim vas da vam u čast i znak dubokog poštovanja odamo minutu šutnje. Neka ima vječna slava i hvala. Ajmo bijeli, ajde! Ajmo bijeli, gazi odmah! Više igrač. Roca, spusti, Roca! Ulazi unutra, evo! Miša, Jajo! Prka, odi naprijed!
Evo je! Dobro si, ajmo dalje, ajmo dalje. Iđe Piva, iđe malo. Ajmo gore. Samo u prostor, odmah. U prostor, slobodno. Pa onda ispred, Dario! Ne, gore, Hoćemo! Druga naša! Erik! Sve u redu! Faster, ej! Evo naša, Rovi! Puti! Vani! Naše! Igra dalje, ajmo dalje! Može, kop. Ne prilazi centar, čuješ? Dario! Ajmo čusto! Ređo! Bravo! Što ti radi? Ne radi. Ne radi. Stream ne radi, ali snima se sve. Snima sve, ne. Eri! Seku! Ej! Sek! Pazi, don't be out! Jajo! Blizu, Briba! Drži ga! Bravo, dobro si, dobro! Postavi, gledaj loptu! Čusto, tvrdo! Idi Leone! Bravo, Priva! Sek! Gore, ajde! Ajmo gore! Za sebe! Kriva! Kriva, gledaj gdje je! Igrača! Ruke, sudac! Daj! Halo! Daj, igraj, Rade, igraj! Leki, čuvaj, više! Unutra, Venko! Asigurira! Sigurna! Daj tu, Leki, daj! Tvoj, Erik! Evo naša!
Kraj. Radi, radi. Ne sad to svira. Alo. Pa nemojte dečki to. A onda ako je ovo faul, onda je ono tamo isto faul. I onda nemojte mi pričati o kriteriju. Nemojte mi pričati. Isto ga je rukom po faci i koji mog tamo. I jebi ga. Ajde izaći odmah ako će on, ajde šta širimo. Stupimo bliže igraču. Bliže stani, Rade, bliže igraču. Ajmo po to! Gori. Daj sek! Jedno! Unesi malo. Digni mi! Daj, van! Pazi, duga lopta, Rade! Pazi, Ej, preuzmi ovdje! Kapi, nije ti, Rade! Može, Dino! Pazi, duga! Evo je sek, daj! Desno! Let's go! Bravo, Erik! Bravo! Ok, pribajdi! Jajo! Ajde, bliže, Rade, bliže, Erik! Sam nosi! Dvojim! Simke! Sek! Bravo! Eki, Dino! Bravo! Bravo, Roki! Bravo, Crni! Drži ovo, bliže, Dinko! Bliže njemu tamo! Hvala! Preko leža! Još, daj! Otoj! Proti! Sad sam ne svira. Bravo!
jedan napad. Mirno, samo se skupi, ej. Nikša, skupi, Nikša. Prva. Kapi. Ajmo, kapi. Ostani Sivi tu. Lijevo, ono ovdje. Što sviraš tvoj pizdu, majke? Malo! Pazi, kapi. Dobro skok, jako! Bravo! Javlja se, Dario. Neki bliže, neki. Još malo, dvoje, hajde. Kad mi se Naša! Daj! Halo! Nikša, daj mu nešto, Nikša! Sek! Sek! Moj sajt, Sek! Ligo! Brzo, kopa. Jajo, kapi! Sek! Kapi! Pazi! Ajmo, bilo tu! Okej! Može Vinko, Daj! Može faul! Bravo! To je! Bravo! Broj 7, Pazi, Fela skopa. Pazi za mene! Bravo! Sad, super, tamo, gore. Leki, lagano, Leki! Ajde sad! Može, Čuli! Pazi, Sek! Može, Leone! Bravo, Eri! Daj, Tino, daj! Daj, Tino! Svaka čast. Daj, Eri! Daj, Tino, daj ga malo, Tino! Daj da me prima mirno!
lagano. Bravo, sì. Veža! Malo, Veža! Tino, daj, se, daj. Bravo. Daj, Tino. daj, Ajde! Ej! Tino. Pazi ulaz. Bravo svi. Treba bolja linija. Što linija? Ajmo gore, Tino, izlazi. Uzmi je Vuk. Gleda igru gore, ej! Igra Vuk. Ispred rade Vuk, skupi bliže. Daj još. Bravo. A nije... Sad ti meni reci. Ja skoči, izbije i opet dođe prije. Bravo, Sini! Ali ja moram reagiram i ti ne mogu jebi ga. Ja moram znati ekipu i vas. Vuk, bliže, Vuk! Tom, nemoj ga pominjati, nego daj mu karton, frajeru. Žuti! Jebem te usta. A je da tvora čisto žuti. Dino, ne treba toliko, Dino! Znači, to je zaustaviti napad. Ali dole, i po nogama. Zavrti preko golmana. Sek, vidi. Kope! Prikoj! Ne puno, Dino! Erik. Ostat kapi! Sine, dijagonala odmah! Čekaj, Rade, čekaj ti dalje, stani! Mirno, Kopo, mirno! Ondra! Lagano, Dino! Evo ti, ej, sek, daj! Stavi Dino! Erik! Ej, Jajo! Ajmo Leo, ciljno malo, ajde! Ispred njega Rade Vuk.
Ne možemo sam da skače, ej! Gol je! Alo! Može Leki, ajde! Daj Tino, daj! Desno, kapi. Evo je seka, lon, na lon! Dajte! Išla, već staje! Bravo, Seku! Opa! Ti u riješi! Ajde, pritisak, ajde, nema veze! Ajde, budi se, ajde! Čekaj, ne može. Ostaješ tu onda. Kapi! Tu ću vamo u sredinu, tu ima on. Opet je više na našu stranu. Daj, Rađa! Bravo rade! Seku! Ej! Ajde ven! Bravo rade. Čekaj odbijenu, mora biti prva, ej! Leone, nadaj se, kratka lopta! Nadaj se! Bravo, Staša! Tako je! Bravo! Dobro! Sve u redu, brzo, ajmo! Odmah sek! Pazi, što mali dođi. Ispred njega! Šibaj! Igra! Kurva! Bravo, bez faula! Sad! Ajmo dalje, Leone! Sredina, Jajo! Lagano, čik! Malo lijevo, evo je druga! Druga ulaz! Idi sam! Najgore kad dođeš, ideš na igrača, ne znaš šta ćeš. Moraš imati ideju, idem desno, idem lijevo.
Tu ne gura. Bježi, Lučo, bježi! Idi priba bliže njemu. Koliko Petko možeš vidjeti? Da, bravo, bravo, Petko! Da, okej, mira sad, uđi malo. Sike! Evo ti. Sam! Idi Nikša! Daj još! Bravo! Ajmo tamo čvršće još malo, ej! Moljo, ako nisi siguran recimo da on to odradi. Dobro. Pričaj. Druga. 23. Ne smije izaći! Samo, evo ne. Nosi je mali. Idi Nikša! Otac, idi. Pazite da ovo prije. Ne se proći, ne smije ostati sam. Uvijek u korekciji budite. Bili ste paralelno. Ovo prije, kad je Sivir mora taj faul. Može tako. Ajde, dobro, ajde. Čekaj, Kapi! Samo mir! Sad može, Kapi! Tako, tu desno ga imaš, Kapi! Može, Lučo! Evo zona! Bravo, naša! Dubina! Riba! Paula! Daj priba! Daj naš jedan, stani više! Zigar, dubina! Bježi unutra!
Ej, daj se, Šule, daj poživljaj malo na tvoj prijem. Sve polu tečanje. Koja jajo! Go! Sam, Niko, sam! Vidi, veće! Pazi! Samo da razmišlja puno, rade! Puno razmišljaš, još! Puno razmišljaš, daj! Brže! Rade, ostani jajo! Kapi, desno! Pas! Znači malo! Može, ne trče malo, ajde! Znači, Nik! Može nazad ako ne ide! Mala! Može, nastavi, dođe Leone! Daj ga sad, daj, ostani, daj, sjega nogu! Daj, vrati to! Znači, sredina, lepi! Leki! Pa stojiš! Okej. Ano, kreći se napred, kreći se! Sredina, kapi! Leđa! Leki, opet nemaš igrača, kapi, izlazi prije tebe! Odi široko, Šopa! idi široko, ajde naprijed. Tako, izvuci. Ostani Roca. Guremo. Daj. Samo na ti njemu kakva je to lopta, jebete muka. Pa daj, nemoj! Vrati se, radi. Opa, samo je pogodi, siti. Riba. Ajde, sad. Daj gore! Može, Dino, ganjaj! Daj ga! Kapi! Odbijena sada naša, Evo je, sam si! Bravo! Bravo, sek! Daj, Dino! Bravo, Čule! Bravo Dino, to je to, Igraj! Tiraj ga! Tako je! Igraj! Sam! Ajde! Ja ne mogu vjerovati. Niko! Pa nabi ga neki izaći u ovo! Dobro, ajde. 3 put dolaziš više. Bravo, Brka. Smrzla ti se, ništa. Ajde, otvorena, gledaj! Ajde! Evo ja! Leća mala! Skupi! Izaći. Ajde, strpljivo, samo nek ide lopta, ajde!
Daj! Naša! On je izbio loptu, alo. Ej, pomoćni! Ej, mora to biti. Ništa mi ovi ne bi ništa. Okreni se! Mi oba dva, Dino i Lek, istoga. Ajde, bravo, ajde, još, ajde! Ne znam nigdje drugo loptu. Još malo, Vinko! Još! Daj! Bravo! Sam, mala leća! Brati, Erik, stej, Erik! Marko! Erik! Bravo, Erik! Bravo! Erik, bek! Ajde, daj sprint i odbrano. Bravo! Kasno počeo trči. Kasno. Nije pratio. Ovo je moglo biti jako opasno, a se zaletio kako treba. Rade! Nosi je, go, Sek! Alo! Go! Bravo, Sek! Daj van! Ej, Sek! Sad nije vidio, brate, pa trči s njim! Koji kurac! Ajmo, Leone, ajmo, daj! Seku, out. Daj, pusti njega. Kapi, nek on baci dole jer ima. Ju, Seku. Ajmo, daj, jajo. Jela! Ajmo, sad Dino, gore, neki! Bez prekida, mora ući bez prekida. Mora znam. Daj, Sike! Pisko! Sam, Majo! Sam! Ne ide.
Sek! Bravo, Sek! Bravo, Sek! Bravo, Seku! Daj, Lučo! Daj, Dino! Leki, di si, Leki, daleko si! Recimo da... Opa, Ataš ide tu na mjesto Roste. Bliže, bliže, Leki! Ajmo naša golci, ajmo! Ajde, sudac i ti 3 dana. Pazi to, Siko, pazi to! Siko njega! Ej! Sam, sam! Jajo, Jajo! Igra jajo! Dino! Niza, stopa! Ravnini mene. Gledaj. Još! Dobro! Igraj. Igri je Verka! Ide van, ajde! Ej! Ej, ga, ej! Ej, gotovo je utakmica, daj budi budan, ej! Gotovo je! Sivi, blizu, pazi kontru, Sivi! Blizu, tu! Ajmo. Bravo, Lučo. Ide. Jepote život. Dođemo. Ajde, bijeli, dalje! Nema. Preko 5.
Dobro! Skupi, čovci. Jajo! Igraj! Daj, drži! Bliže, bliže! Idi Lučo, Bora! Bravo, Peka! Vuk! Ajmo brko unutra! Daj, Leone! Uđo! Ide Seku! Vod Sek! Puštaj Sivi! Ajmo prima! Jajo! Čule, povrat, Čule! Ajmo, Leki! Za sebe! Puni, Petko! Daj! Olje, sine, čvršće budi! Sine! Svi čvršće, sine, da mu miša. Leđa, sine! Guraj si! Ajmo, daj! Pas! Evo ga, daj! Ide gore! Leća, Čoksi! Evo te, Vikša! Jela, bit bliže! Ajmo Dino, zaganjaj Dino! Pusti Leki! Čvršća! Bravo. Opet putno, ej! Bravo, Toči! Pazi, Vuk! Jajo! Bravo. Joj. Sam si! Side! Leća ima! Bravo, majstor. Idemo. Probaj, Lučo! Više, Vuk! To se vidi, sine, za Sam Miona! Leća!
Jelo prvo! Idi sam, brzo! Bravo! Bravo, nastavi, tako, ideš i šuti. Je. A šta je bilo, čim je bio problem? Ma mislim da sam ima jedan koji radi, jedan koji ne radi. Pa jedan koji radi, jedan koji ne radi, ja sam uhvatio onaj koji ne radi. Dobro, sad je bila jebate sa... Za koga? Bila šansa jebate. Za koga? Bravo! Otiđi kreće! Stike! Ajmo, meni. Daj Brka, probaj sine, izaći van! Kupi, Vuk. Ajde, postavi se, nastavi, brže! Tu, ajmo, nastavi, Sine, hoći tu bliže. Kupi, prema sredini. Vuk. Idi! Prvo! Okej! Tako, preko! Široko, sine! Još, Sike! Sam! A šta radiš? Šta radiš? Vuk, igraj, Vuk! Vuk! Igraj! Ide, rade opet ako ne ide. Stike, zatvori. Gledaj vezo, bravo. Čula, u nogu. Sam! Jajo. Miro! Gotovo, ajmo dalje. Ajmo da Brka! Ajmo dalje. Tiš se, Jela! Daj! Peko, ajde! Jajo, probaj, Jajo! Za sebe, Brko! Daj, pijena! Samci!
Idi sam. Može igrači iza. Opa. Ajmo sad probat nešto. Ajmo ono, ej. Jajo. Ono, jajo. Pazi, uvati igrača, gledaj, se traži na kome, ej! Još jedan, ej! Još jedan, neki! Traži igrača, uvati, ej! Neki, bliže! Ej, ovdje, kod ovoga, ej! Kod ovoga! Alo! Jedan, ti jedan! Nema noga, ide van, ej! Ispred njega, Jela! Dario, baš! Ajde, čoki! Čvrsto, čvrsto, Brko! Ispred njega, Čvrsto! Brka! Dalje, raspored! Okreni se! Bravo, Zubo! Ajmo gore, hvati drugu loptu, Civi! Evo, sam si! Idi Nikša! Evo ti! Zubo, spusti se, čoveče! Priktaj, Zubo! Proši! Niza, Zubo! Bravo, Jela! Gledaj! Bliže! Gura se crni tamo na sopu. Koga je gurno na mogu omena? Pa ko je prvi? Moj je namjerno mu daži moj gol, a ovaj ga nije ni gol. Lučo, do kraja, Lučo! Naša. Bravo, Sivi! Brko! Ovo Brka, na nju Brka! Kubina! Znaš kako ne ćemo stalno. Daš! Pazi, imaš ga. Gledaj tu, gledaj lijevo! Prati ovdje Brka jednom, ej! Petko igraš, Petko! Petko!
daj šut. Pazi, vraćanje na njega! Vraćat će na njega, Petko! Na njega će vraćat! Dva su sad! Ej! Ej! Pazi, Aga! Ej, kapi! Ajmo, dečki! 6 puta su dirnuli loptu. Ajmo, evo je! Pazi. Ček da prođe auto. Pazi, odbijeno Nikša, Leo. Faul ti je. Dobit! Nosi je, sam si! Dino, usko, Dino! Drugu jela, pazi! Daj, ruka! Kako? Trkalice vaše, tamo jebe. Saša je vadi. Sivi, mora biti naša. Nadajte lupi, Leone. Da, nima kontru izađe, svaki put. Sve. Čo si osiguraj, čo si. Ajde, dođi. Dečko je bio. Tako da je super. Voli to gledati. Ajmo dalje! Ja je okrenemo stranu, došla je od tamo, idemo na ovu. Može izaći lagano. Zajedno! Brka. Igra, Cine! Daj. Pazi! Gore! Odi, Petko! Naša mora biti. Jače je više. Pazi, ostaje, čuvaj! Papi, jajo! Ajmo gore, čvrsta! Evo je! Sam! Izađi! Opet vraćam! Kopa! Pa gore vrati! Pa ne može tako golman je retardiran. Daj, ne može. Zahvalite se to. Ne probajte završiti. Sami ste i Jere, tvoje, Jere! Cijeli tekst. 100 tekst. Gledaj iza! Otaš! Bravo! Još si ne prema njemu! Bravo, Tači!
Fal ti je! Fal vrati! Vrati fal! Pa fal ti je gura jedno! Leća ima, Sondra, leća! Bliže, bliže, bliže! Bliže, Sivi! Vraća, Vuk! Čekaj sad! Mirno, mirno, sam si! Mirno! Dve ruke. Vuk! Pa Vuk, govorim ti lagano, sam si! Pazi, ej, pusti, ej, Vuk! Vuk! Ajmo van, ajde van! Ajde! Daj mu brže! Daj bliže! Pošto nabijamo mu! Ja ću piva! Unutra si Singe! Ide do kraja, ide još, ajde! Bal! Bravo, bravo, Luka! Luka sudac! Crveni! Evo se pitanje! Pa Vuk, dragi dečko, aut je nazad. Pazi, Jajo! Dobro igra, ajmo dalje. Bravo. Ispred njih stani, Rade! Usko stanite! Vuk! Vuk, bliže sredini, Vuk! U sredinu stani! U sredini bliže, u banjezu tu bliže stani! Bravo, Brko! Prva! Bravo, Gire! Evo je! A kako on opet daje? Pazi široko, Čondra! Čondra! Rade, preuzmi, Rade! Jajo! Dolazite igrati, klubovi! Zubo, a šta gledaš utakmicu?
A Vuk otvori još, Vuk. Otvori da ti da, pa ne može vas stići, on jebe mu mater, ako vas on stigne, to je onda. Brko, čekaj, Brko. Leća! Evo ga Čoksi! Dosta, hej! Zovi ga Vuk! Daj! Dođi igrača! Ajde! Brži si! Solo! Leđa, rade! Crveni karton je to! Crveni karton je to! Ajde ovdje! Pazi, Jajo! Bravo! Bravo, Lučo! Bliže, Petko, bliže! Sam! Nosi! Leđa! Ne idemo da misli! Sam! Papi! Bravo! Naša! Bravo, Zubo! Stepa! Step! Ja bi sad jednom to ovdje van.
Out je sudac! Daj Brko, daj ga! Mater, pičku! Igraj! Leća, leća! Bravo, Pače! Leđa jebenjoj mater, da ga jeben igra i čašće. Leđa, čondra, vuk! Da fala, Briba, jeben! Da fala! Faul, faul! Svira, faul. Brko! Dobar! Koša! Luka! Leća malo! Sam si! Vlaste, trisni! Jebe, mater, pičku nam jebe! Hej! Spiri! Prima se sup! Čule, vrati se, čule! Ide! Ima gleda! Ide! Uško vuk, uško vuk! Oljo! Malo, malo, malo! Prva! Bravo, Brko! Bravo, Brko! Leki, bravo, leki! Pusti se malo, Čule, sredina, čule! Pazi, krejte, ne idej! Ajmo, došao! Ajmo, ajmo, vuk!
Vamo stojimo, Jajo! Pusti tamo njima to, ti sredinu! Više lijevo malo, Čoki u pomoć! Vuk! Vino! Bravo, bravo. Aj dajte mu! Pričajte! Daj Luka. Baci veća! Bliže Priba. Gustav, daš uči sad! Zubo! Na zubo! Daj, vrate! Aj još diži malo bijeli, diži još malo bijeli. Mirno, skupi, vrate! Ajmo! Ostani koša! Bravo, majki! Izađi Jela! Daj! Bravo, Vuk! Gotovo suđeno, daj se postavi suđeno, Čekaj, Jela, izađi, čekaj! Čekaj! Čule! Ajde, Laj, paši kontra! Sam, Leone! Korner! Divno, Jene! Pati kola, kreni sve! Evo ne! Sredinu!
Bravo, ajmo, ajmo! Ajmo sad, niska! Već 85. Bravo, majstore! Daj gore! A jebi kad malo sviraš, kad leže. Svaki put sviraš. A jebi. Filipe, sad u ovoj situaciji digni glavu, trojica su ti trčala. Ej, ne puno nazad, ej! Dođi jedan, ej! Brko! Marko! Brko! Stepa! Ej, oba! Mjeraj za auto! Brko, ne treba siliti, nije bilo, ajde dalje, ajde, nije nema situacija. Nema noga! Kreni se, daj ovo. Bravo, Luka! Ajde! Ključe, Luka! Daj, igraj! Bravo! Mala leđa ima, Ajde! leđa! Ajde, Petko! Stisni to sad! Probaj zaći, probaj, Majki, go, Majki! Bliže! Majki, go! Čekaj! Sredina, ej, sredina!
Sivi! Pazi Luka! Sivi! 23! Pazi Luka! Ajde! Daj, Brko! Bravo, Brko! Evo ti je sam Diksa! Sam! Idi Brko! Idi do kraja! Evo je, Brki! Izađi! Evo jajo! Izađi! Bravo! Jajo, koči, jajo! Ščundri! Izađi! Ajde, Stepa! Ajde! Ajmo, Matej, zaslužio si, Matej! Ajde, mali, ajde! Ajmo, rade! Petko! Petko! Petko, igrač, Petko! Luka! Odi gore, Luka! Riba, odi na skok! Riba! Riba iza! Sam si! Sigurno! Vrati! Ajmo gore, je! Vrati! Stani! Bijeli, bravo, bijeli! Ej, lijevo ovdje! Ajde! Ajmo sad gore! Ajde! Daj Čondra! Samci, ajde! Bravo, Luka, još Luka! Ajde, Marija! Ej! Materi, šta je sad kraj? Treba pičati. Ma nije, evo, treba pustiti akciju do kraja. Andrija, uzmi te dike,